Família kel instruapa de xinga nhos sabe kual é. Família nu rifliti un sena li. Un gajo txiga un konkluzon undi ki tudu ki nu ta faze na kel mundu li é a toa, bu sa intende? I nu ta konstrui, nu ta kore tras di trabadju, tras di dinheru, tras di kaza, tras di karu, tras di bens. Dipôs nu ta rizumi i nu ta odja ma nada é ka di nos na kel mundu li, nada é ka di nos. Bu ta ripara ma Tudu na kel mundu li es ta inpristanu pa un poku piriudu di tenpu, dipos nu ta intrega. Bu sta intende? Xa faze-u intende di midjor so pa bu txeka noson e mau. So pa so pa odja ma li na kel tera li nada é ka di nos, nada é ka di meu, nada é ka di bo. Nton pur isu pa odja ma ka bali pena sa ta diskuti. Ma nen propi salarius ki bu ta resebe é ka di bo. É un dinheru ki stadu inpristau. So pa enganou ma é dinheru é di bo ma su ben para bo pensa nada é ka di bo mano tudo é kontroladu bu sa intende xa-m fla-u so ideia li oli bu ta resebe saláriu bu ta trabadja mes interu bu ta resebe bu saláriu i kel dinheru é ka di bo bu sa intende i bu ta trabadja bu ta resebe kel dinheru antis di dinheru txiga na bu bolsu stadu dja toma di sel tudu é inpostu na kel tera li tudu é inpostu na kel mundu li so forma di toma tudu kel dinheru ki es dou. Di tonda toma. Txeka li mo ki ta funciona li. Bu ta trabadja, antis bu recebi, bu paga imposto. Bu ten kaza, bu ten ki ta paga imposto. Bu ta fazi compra, bu ten ki ta bu ten ki ta paga imposto. Bu ten carro, bu ten ki ta paga imposto. Ba poi gasolina, bu ten ki ta paga imposto. Tudu bu ten ki ta paga imposto. Na fin kel dinheru pa undi ki ta bai? Tudu é pa stadu, mano. So pa oia ba nada é ka di nos, kurau. Bu ta kumpra kaza na banku, si bu ka paga, banku toma kaza. Tudo mano, tudo nada é ka di nos yo. Bu ta intende? E outro kuza, yo, é tudo kontroladu. Dinheru, nos dinheru na kel tera li é tudo kontroladu. Bu ta intende? Olha, deixa-me fazer um ali. Nu sta na época di IRS. Kuze ki é IRS? Mano, IRS é ta soma di tudo ganhos ki bu ten durante um ano na trabalho. Bu ta intende? Stadu ten ki ta sabe tudo durante um ano ku ten na trabalho, kuze ki bu faze ku kel dinheru. Si stadu odja ma kel dinheru ki bu ganha duranti un anu ka konpensa ô ka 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 justa, bu ten ki ta paga stadu más xis dinheru. Si odja ma duranti kel un anu tudu kel dinheru ki bu ganha bu gasta na país, bu paga kel-li, bu paga kel-la, bu distribui pa stadu mésmu ténpu, es ta fla, Nou, dja bu gasta txeu ku nos, nu ta da-u un xis, nu ta ritribui-u. Má si es odja ma tudu kel dinheru ki bu ganha bu ka gasta li, Es ta fla-u nau, no final di anu bu ten ki ta ba paga más xis. Nton é kel-li ki ta rizumi na IRS, manu. So poi el na kel mundu li, manu, nada é ka di nos, nada, nada, nada. Bu ta trabadja, ta fika li, bu ta ten, ta fika li, tudu ten si donu, bu sta intende?